Zeiti pungsan i nun khi dah Khrihfa nun tiah an timi cu si. Nawlbia i tlaih i fek tein ding tein zul kha maw Khrihfa nun si i eh hi nu hi pa hi cu Khrihfa bak si timi kha zeitin dah kan ti khawh lai? Mah cu har ngai kun nawn ten biakinn kal tikah kun nawn ten Bible ca kha ti te hin i ken i te hna kha a si a si pah ve hnga maw? A si Khrihfa nun hi a tahnak pe dan hi a har ngai. Sinain Khrihfa nun puitling tiah timi cu thinlung thiang tein Bawipa thangṭhat i Cathiang rel i Cathiang nih zeidah a ka cawnpiak tiah mah le mah Cathiang in i check peng i mah le mah cami puai i tuah peng hi Khrihfa nun i a ṭha bik cu si rua te ka ruah i midang nih cun zeiti pe dan an kan tahmi cu anmah lei seh cun zei pe dan paoh an ser ve ko lai duh le sau an ser duh le tawi an ser lai i a leh mah kha ham nih chim khawh si lai lo i sinain kanmah le kanmah Khrihfa nun kan i tahnak ahcun mah le mah cami puai i tuah i cathiang in cangpuai kan i tuah peng i cucu cami puai i kan i tuahnak cun kanmah le kanmah kan i check i kan nun hi hnangam tein kan nun ah i lawm tein hnangam te kan um hi a si ko rua tiah kei cun ka ruah i Tha Cung te nih tam deuh in van chim seh law. Khrihfa nun cu zei hi dah hrampi si tiah cun kan minung hlun hi cross ah nifate thah peng hi Khrihfa nun i a foundation cu si. A fawinak cun Paul nih nifate ka thi ti bantuk khan cross ah mithi ka si, cross ah mithi ka si, mithi ka si tiah mithi kan si kha kan i hngalh peng a si si ahcun cu mithi ti ai hngalmi pa nun le ai hngalmi nu nun ah thlarau nih hmunhma a lak i cu thlarau duhning tein a kal tikah Galati ah Paul nih thlarau theitlai a timi kha a vung tlai kha thlarau theitlai kha zeidah an si tiah cun Jesuh Khrih i a character lawng te an si. Dawtnak, zawnruahnak, lungsaunak, mah le mah uk khawhnak ti bantuk thlarau theitlai nih ni thlarau theitlai kan timi kha Jesuh Khrih i a ziaza kha rak si. I Galati Galili hrawng a rak tlon len lio ahcun Jesuh ziaza ti si nain nihin ahcun thlarau theitlai tiah a lang i kha thlarau theitlai kha Jesuh nunzia a si. Hi cucaah cun Jesuh nunzia kan ngeih khawhnak hnga ding ca hi kan minung hlun hi cross ah nifate kan thah peng i mithi kan si kha kan i hngalh peng i cu mithi kan si kan i hngalh deuhdeuh poah ah thlarau nih hmunhma a lak i thlarau nih hmunhma a lak deuhdeuh poah ah khan amah theitlai amah ziaza kan nun ah a langh pengmi kha Khrihfa nun ti cu si ti kha tawinak te man chim ka duh mi si. Khrihfa nun i kan nun khawhnak ding caah tiin mi cheukhat nih cun rawl ulh in thla na cam lo ahcun zeitik hmanh ah ngah lo. Pathian zong nih a hmang hna lai lo ti si. Thla zong na cam lo si si ahcun zeitin in ah Pathian nih an hman khawh lai? Na cungah zeitin in ah tin khawh lai tiah a ti. Cucu Khrihfa nun hi kan neih khawhnak ding ca i a hrampi taktak hi zeidah a si lai timi. Khrihfa nun hrampi cu nifate Khrih ah kan thi ti i hngalh kha si ka ti cang kha. Mah cu na i hngalh khawhnak hnga ding caah cun Bible na rel paohpaoh Bible na rel deuhdeuh si ahcun Bible cu sobul zong a si, vainam he zong a tahchunh i Bible na rel deuhdeuh paohpaoh cun na minung hlun kha a zaang a der lai, Bible nih a cheu a hmal lai i cross in a thihnak kong kha Bible nih an hngalhter ṭhan tikah na thi deuhdeuh lai. Bible na rel deuhdeuh paoh ah na minung hlun hi a derthawm deuhdeuh lai. Na minung hlun a derthawm deuhdeuh paoh ah hin thlarau nih hmunhma lak deuhdeuh cu Khrihfa nun cu si. Bible kan rel tikah Bible i kan sining cross ah kan sining kha fiang tein kan i hngal peng. A pahnihnak cu thla kan cam ti cu Pathian he i chawnh kha si. Pathian he kan i chawnh deuhdeuh paoh ah khan minung hlun kha hmunhma ting lo i thlarau le thlarau na chung ummi thlarau le Pathian thlarau kha na chawnhter peng hna ahcun na minung hlun kha a ning a zak a con peng i cu tikah Khrih muisam kha na keng peng. Cucaah Khrihfa nun kan ngeih khawhnak hnga ding cu a hrampi cu Bible rel peng le thlacam nun ngeih peng ka si. A rawl ulh kherkher balte hi cu Bible cu chung biakam thar na zoh si ahcun rawl uluh timi hi khi a um lo ti tluk awk a si. I rawl ul kha a ruang felfai te na ngei na ul kha ṭha ko nain nihin Laimi lak hoi na cun rawl ul hi degree pakhat bantuk ah chiah a si. Nang zarh thum lawng ma, nang zarh li lawng maw, nang ni 40 maw tiah a ni le thla khan atu hi ti i piai mi salo khi a lo i na rawl ulhnak tu hi an tluktertu ah a cang sual lai tinak hi ka phang. Rawl ka ul, ka tuah, Khrihfa nun hi ka ti, ka tuah ti zeitik hmanh ah a si bal lo. Ti kha tawite nan chim ka duhmi si. Mah Khrihfa nun cu ka ti, ka tuah ti a si bal lo na ti tikah Khrihfa nun cu Pathian ah zaza kanmah minung lei zong nih tahchunhnak ah ruahsur lakah ni thawng lo kal cu ka zaw ko hnga ka theih ko buin ka kal ahcun khakhat ah Khrihfa nun zeitindah na pehtlaihter khawh hnga? COVID-19 he ru i hu te. E tahchunhnak ah atu ah ruahsur lakah ti usal ti na chung i ummi thlarau hi a fim tukmi si cah hin ruah a sur tikah ni thawng kan pekmi hmang ti tiang i an chim lo ding thlarau kha si lo. Mah kha tabawa i kan herhmi thil le na ngeihmi thlarau kha zeitik hmanh ah ai kalh hrimhrim lo. Voikhat cu vun chim ka duhmi cu ma cu na vun chim le cangka tein a khua cu ka chim lai lo. Khua pakhat in khua pakhat ah kan kal i ruah sur tuk i evangelist pa khual tlawng tak i atu na ti bantuk khan chun ni tlak ruah it lak bak khan ni thawng lo khan a kal. Ni thawng lo khan kal i siapa zeitin kan ti Pathian fa nih zawt phung si lo a ti. Chun ni tlak bak kha ruah sur lakah kal. I ni thawng kan ngeih lo i chinh awk a va um lo kha cu cu ti awk ṭha lo i kan kal leh lo ah asinain ni thawng Pathian fa ka si ti phun i khuasik lakin a va si cun zanlei na ṭin ahcun na khuh khati na um a si siah cun na chung ummi thlarau nawl na ngai lo ti tu kha si hnga. Cucaah cun kan chung ummi thlarau nih a kan cawnpiakmi hi le vawlei cung i tabawa thil a kal ning hi ai zawm tein a kal pengmi si ti kha chim ka duhmi si. Makha a herhmi na takpum nih a herhmi kalh khan thlarau nih thil sual an tuah fial lo hrimhrim. Cu hi Bethlehem nih a biapi Amaru taktak cu dawtnak a si. Zei thil paoh hi Jesuh Khrih na dawt ruang i na tuah a si ahcun Jesuh Khrih na dawt taktak ruang i a rami si ahcun a si kho ko. A si khomi thil a si ko. Minung le minung pakhat le pakhat karlak i kan Khrihfa nun zong hi zei kongkau paoh ah a phi te va zoh ah khin dawtnak ma si asilole zeidah si ti kha a phi um peng ko. Cucun Khrihfa nun taktak i a chung i rian a ṭuantu vialte cu dawtnak a si. Cu dawtnak in nih cun kan tuahmi paohpaoh hi fakpi kan bengh zongah dawtnak a si ahcun a ṭhat caan ko lai. Dawtnak in a si ahcun Khrihfa nun hi a phi a ṭha zungzal i cun Khrihfa nun hi biatawi te biatling bik cun a huap bik Cathiang zong nih a chim mi a tlangpi a phi cu zei paoh te na tuahmi hi dawtnak in na tuah maw? Jesuh kong na ti zong ah rawl na ulh zong hi Jesuh dawtnak na dawt ruangah a si ahcun ṭha ko lai eh. Zei na tuah zong hi Jesuh na dawt ruang si sinain Jesuh dawt ruang si theng loin lar duh hei ti bantuk, minthan duh hei ti bantuk, mi tei duh hei ti bantuk, khi bantuk te hna i a rak si sual ahcun Satan bak si ma kha. Thil ṭha a lo nain a chungah Satan ai hrolh. Cucaah cun Khrihfa nun i ai dawh bik cem cu kan tuahmi thil paoh hi dawtnak in a si awk a si. Pathian ca si zongah minung le minung ca si zongah dawtnak a hram ah dawtnak in ai thawk i dawtnak ah a phi a um a si ahcun cucu ai dawh bik cem a si ko ti hi kei cu ka hmuhmi si.